Kali ini aku mau bikin jumokbap. Guys, tahu nggak sih ternyata makanan ini tuh simbol demokrasi di Korea Selatan loh. Jadi jumokbap atau nasi kepal ini biasa dijadikan bekal saat terjadi kerusuhan, terutama bagi masyarakat Gwangju. Jumokbap ini melambangkan Jongsin Gyeong atau dianggap sebagai warisan spiritual loh. Cara bikinnya tuh gampang banget. Nasi dibumbui dan dicampur potongan nori. Kali ini aku tambahin meling, keju, dan gochujang. Sebenarnya nggak usah dibentuk bulat, dimakan gini langsung udah enak kok. Yuk guys, cobain.